Imdukal, timdukal, s waṭas n usirem akked tayri, s kra yellan d aḥulfu lɛali-t, s wul zeddigen yeṣfan am waman d tiqqit i kunwi, i kunemti i iḥemmlen tanaṣlit, i iteddun deg ubrid n tjaddit, ad wen-d-iniɣ azul s teqbaylit. Sin akkin anṣuf i yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. Akken d-nniɣ yakan deg wahil i d-xedmeɣ n tvidyutin, ara d-yawin ɣef temsirin, iluɣma, isental, tiktiwin akked wayen yeɛnan tutlayt n tmaziɣt akked yidles-is n uswir wis kraḍ di tesnawit. Ihi, ass-a ma yebɣa Rebbi, ad nebdu s tvidyut tamenzut ara d-yawin ɣef tesleḍt. Maca ur telli ara d tasleḍt s umata, ass-a ad nexdem kan ɣef umyag, yeɛni tasleḍt n umyag. Xtareɣ i wakken ad d-bduɣ s umyag, i wakken ad nruḥ aḥric s uḥric, i wakken ad negzu, di taggara ad nessiweḍ i wakken ad negzu u ad nefhem tasleḍt akken iwata. Ahat d tasleḍt i d ugur ameqqran i d-ttmagaren yinelmaden n lbak neɣ inelmaden yeɣɣaren di tmaziɣt, maca ncallah ad s-d-naf tifrat u ad nessiweḍ i wakken ad t-negzu akken iqum di taggara. Akken teẓram, llant aṭas n tmeẓra n umyag, llant ukkuẓ, maca ad nexdem kraḍ kan, ur d-nseddaw ara annaḍ. Ad nexdem ɣef yizri s talɣa-ines tilawt akked tibawt, izri ilaw akked yizri ibaw. Akken tɛelmem, izri ilaw d anemgal n yizri ibaw. Izri ilaw yemmal-d d akken nexdem tigawt, maca izri ibaw yenfa lxedma n tigawt-nni, yeɛni ur tt-nexdim ara tigawt-nni. Ad nawi daɣen ɣef wurmir s ad aḥerfi. Deg kra isental ad tafem urmir aḥerfi neɣ urmir s ad d yiwen. Ad nsegru s wurmir ussid. Ihi, ad nezwir deg yizri. Ad nextir amyag ruḥ. Ad t-nsefti ɣer yimqimen ilelliyen, netta lakk d kunwi. Ihi, mi ara nsefti amyag ruḥ ɣer wemqim ilelli netta, ad ɣ-d-yefk iruḥ. Iruḥ, ma yella nsya ad t-negzem ɣef sin yeḥricen, ad d-nekkes i d amatar udmawan yettuɣalen ɣef win ixedmen tigawt, yeɛni netta. Akked d ruḥ d afeggag, win ara d-yeqqimen mbeɛd mi ara d-nekkes amatar udmawanen, ruḥ d afeggag, dima yettili di talɣa taḥerfit. Ad nuɣal ɣer wemqim ilelli kunwi, mi ara nessefti amyag ruḥ ɣer kunwi yizri ilaw, ad naf truḥem. Dima ad nekkes amatar udmawanen ta akked ma, ad d-yeqqim ufeggag d amyag-nni yakan ɣer talɣa taḥerfit ruḥ. Iruḥ d acu-t ay atma? D amyag. Aniwer yefti? Yefti ɣer yizri ilaw, ɣer waniwa amqim? Ɣer wumqim netta. Tayi d talɣa n wemyag iruḥ. Ad neddem amatar udmawan na, d amatar udmawan. Tawuri-ines d asilaw, neɣ d asentel, neɣ d amigaw. Ad nextir kan yiwet n tririt. Sin akkin ad nruḥ ɣer ufeggag, ruḥ d afeggag, tawuri-ines dima d aseɣru umyig. Mi nekfa deg talɣa tilawt, ar nuɣal ɣer talɣa tibawt. Dima deg umyag yeftin ɣer umqim ilelli netta, ad d-nini iruḥ. Ɣer talɣa tibawt, ad d-nini ur iruḥ ara. Yeɛni amgired yellan gar talɣa tibawt akked talɣa tilawt, d zzyada neɣ d imernan n ur d ara tazelɣa n tibawt. Deg kra n tefyar neɣ kra n yimyagen, ad naf kan ur, yiwet n tzelɣa n tibawt, maca ad yeqqim d amyag yeftin ɣer yizri ibaw. Ihi ur d ara d tazelɣa n tibawt. Ad nebdu s ur. Ur nenna-d d tazelɣa n tibawt. Sin akkin, iruḥ d acu-t? D amyag yeftin ɣer yizri ibaw ɣer wumqim netta. Ad nekkes amatar udmawan i. Amatar udmawan i d asilaw. Ad nruḥ ɣer ufeggag. Iruḥ, ruḥ d afeggag d aseɣru umyig, sin akkin ara d tazelɣa n tibawt. Nezmer di tazwara, ay atmaten, ad naru ur d ara, ad ten-nesdakkel, ad d-nini d akken d tazelɣa n tibawt. Ɣer wakka, newweḍ-d ɣer taggara n tvidyut n wass-a. Ssarameɣ tegzim-d akken iwata, ssarameɣ tessawḍem i wakken ad tfehmem akken iwata tasleḍt n umyag yeftin ɣer yizri, ama deg talɣa tibawt neɣ tilawt. Ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert. Ttḥadaret iman-nwen d wid tḥemmlem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.